murs, villes et ports. Asile de mort. Mer grise où brise la brise, tout dort. Dans la plaine n'est un bruit, c'est l'haleine de la nuit. Elle brame comme une âme qu'une flamme toujours suit. La voix plus haute semble un grelot, d'un nain qui saute, c'est le galop. Il fuit, s'élance, puis en cadence sur un pied danse au bout d'un flot. La rumeur approche, l'écho la redit. C'est comme la cloche d'un couvent maudit, comme un bruit de foule, qui tonne et qui roule, et tantôt s'écroule, et tantôt grandit. Dieu, la voix sépulcrale des djinns, quel bruit ils font. Fuyons sous la spirale de l'escalier profond. Déjà c'est un malampe, et l'ombre de la rampe qui le long du mur rampe, monte jusqu'au plafond. C'est l'essaim des djinns qui passent et tourbillonnent en sifflant. Les ifs que leur vol fracasse craquent comme un pain brûlant. Leur troupeau, lourd et rapide, volant dans l'espace vide, semble un nuage livide qui porte un éclair au flanc. Ils sont tout prêts. Tenons fermée cette salle où nous les narquons. Quel bruit dehors ! Hideuses armées de vampires et de dragons ! La poutre du toit décelé ploie ainsi qu'une herbe mouillée. Et la vieille porte rouillée tremble à déraciner ses gonds. Cris de l'enfer, voix qui hurle et qui pleure. L'horrible essaim poussé par l'Aquilon, sans doute, ô ciel, s'abat sur ma demeure. Le mur fléchit sous le noir bataillon. La maison crie et chancelle, penchée. Et l'on dirait que, du sol arraché, ainsi qu'il chasse une feuille séchée, le vent la roule avec leur tourbillon. Prophète, si ta main me sauve de ces impurs démons des soirs, j'irai prosterner mon front chauve devant tes sacrés encensoirs. Fais que sur ces portes fidèles meure leur souffle d'étincelle, et qu'en vain l'ongle de leurs ailes grince et crie à ces vitres au noir. Ils sont passés. Leur cohorte s'envole et fuit. Et leurs pieds cessent de battre ma porte de leurs coups multipliés. L'air est plein d'un bruit de chaînes. Et dans les forêts prochaines frissonnent tous les grands chênes. Sous leur vol de peupliers. De leurs ailes lointaines, le battement décroît. Si confus dans les plaines, si faible, que l'on croit ouïr la sauterelle crier d'une voix grêle, ou pétiller la grêle sur le plomb d'un vieux toit. D'étranges syllabes nous viennent encore, ainsi des arabes qu'en sonne le corps. Un chant sur la grève par instant s'élève, et l'enfant qui rêve fait des rêves d'or. Les djinns funèbres, fils du trépas, dans les ténèbres pressent leurs pas. Leur essaim gronde. Ainsi profonde murmure une onde qu'on ne voit pas. Ce bruit vague qui s'endort, c'est la vague sur le bord. C'est la plainte presque éteinte d'une sainte pour un mort. On doute la nuit. J'écoute. Tout fuit. Tout passe. L'espace efface le bruit.